بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, къардашлар, иншааллагь, бугюнгю ваъза Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлунда тургъанлагъа Аллагь не йимик даражалар бере. Ва шо даражаланы устазлар, валилер оьзлер болгъан хабарланы гьарисин хабарлагъан, иншааллагь, шоланы гьакъындан болажакъ бугюнгю ваъза. Аллагьу Таала эсгере, къардашлар, гьарам касбуну гьакъындан. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. Айта, гьей инсанлар, бугъар геле, къардашлар, капир де геле, бугъар барысы да, барысы да, барысы да геле, къардашлар. Инсан деп айтагъан Аллагь барын айтгъан. Сиз ашагъыз ерден чыкъгъан таза затны. Гьалал деген маъна, къардашлар, таза зат. Гьарам зат, Аллагь гьарам этмеген бир затны ичинде зарал болуп тура. Инсангъа, къаркъарасына, башына, бары затгъа зараллы затгъа айтыла, къардашлар, гьарам деп. Гьалал зат, къардашлар, инсангъа пайдалы зат. Ону учун Къуранда гьарам деп айтгъан затны сиз излесегиз докторлардан, ичинде кёп зарал бар инсангъа. Дагъы да айта: «كلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا». Сиз ашагъыз Аллагь сизге гьалал этген затны, Аллагь сизге таза деп айтгъан затны, именно шону ашагъыз. Гьарам деп айтгъан затны ашамагъыз, ону ичинде кёп зарал бар инсангъа. Дюньялыгъын ойлашгъан заманда, ахыратны ойлашсагъыз да, азап бар инсангъа. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, гележек деп айтгъан къыямат гюн болгъан заманда: «بأناس معهم من الحسنة كأمثال جبال تهامة». Гележек деп айтгъан халкъны оьзлеринде учун кёп уллу зуваплар бар. Тавлар чакъы зуваплар булан гележек дей халкъ. Аллагьны алдына гелген заманда барысы да бир булут йимик болуп, чангъа ошайгъан йимик болуп, ел уьфюрюп чанг этип къояжакъ. Гьеч зат къалмажакъ, къардашлар. Барысын айтажакъ дей, гьали буланы жагьаннемге тиберигиз деп айтылар дей. О заман сорады: «Я Расулаллагь, нечик о болуп, тавлардан зувап къазангъан адамлар нечик олай жагьаннемге теберилип бола?» Айтады дей: «Олар كانوا يصلون, намаз къыла эди», — деп айтды Расулуллагь алайгьиссалам. «ويصومون, олар ораза тута эди. ويزكون ويحجون, олар закат да чыгъара эди, гьаж да эте эди. غير أنهم كانوا إذا عرض عليهم، عرض لهم شيء من الحرام أخذوه». Амма тек деп айтды, олар базар юрютсе де, олагъа ачыкъдан гьарам зат гелсе къолуна, олар гьарам деп токътамай эди. Гьарам деп алып къоя эди. Гьарам деп иче эди, ашай эди, гьарам буса да, къардашлар. «فأحبط الله أعمالهم». Шо гьарам этген саялы Аллагь оланы амалларын барын пуч этди. Ону учун адам къышны узагъына бары да этген, бары да пичен арагъын, бары да къыйналып жыйгъан затны къыш болгъан заман тюбюне спичка ягъып къойса, нечик бола? Шону йимик тавлар, аралар бары да ялап къалагъанда йимик, адам гьарам бошгъан заманда гьарамдан буланса, гьарам буза, къардашлар. Гьали бир, ал бир тонн, эки тонн алып, бир 10-15 сийдик, покъ, бир насса къошсанг, битди, шолар барына да нассы. Пуч этдинг барына сен шону. Иса алайгьиссалату вассалам, къардашлар, юрюп барагъан заманда бир къабурлардан, Иса пайхаммар, сиз билесиз, биревге о яшыртгъын тюгюл, бар халкъ биле, оьлгенин сюйген адамны Аллагьны изну булан тур десе, оьлген адам къарт туруп къала. Биревге де яшыртгъын зат тюгюл. Бир къабурлардан бир гиши тургъан заманда бу Иса алайгьиссалам бир яман къыйнала туруп, бир зат излей, табып болмай туруп, такъ, о не иш бар деп сорагъан заманда, бу айтды: «Мен гьаммалчы эдим, агъач ташый эдим», — деп айтды, халкъгъа, акъча, гьакъгъа. Шо агъач алып барагъан заманда шо ерде бир чыкъгъан зат бар эди, агъач кесеги. Шону алып тишин тазалагъан эди. Бу акъчагъа алынгъан зат бу. Сонг апарып шо затны ташлап, апарып салгъан эди. Шо гиччи кесегин неге етишдирмединг деп, шогъар азапгъа тутулгъанман, шо кесекни табып болмайман деп айта эди, деп айтды, къардашлар, Иса алайгьиссалам. О учун аз зат саялы да инсангъа жагьаннемге гирип къалма бола. Аллагьу Таала бизин де, сизин де, Аллагь гьар бир мусулманны да сакъласын. Аз зат буса да гишини заты, къардашлар, енгил гёрме ярамай гишини заты. Устазланы бириси, къардашлар, устазланы сиз яхшы билесиз. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам ёлунда ким юрюсе, шо пайхаммаргъа болгъан муъжизаны кесеклери шолагъа да бола. Неге? Таза этген заманда. Пайхаммар не айтгъан алайгьиссалату вассалам? Эгер сизге шайтан эртен-ахшам шу, гьар заман сизге шу булгъанчылыгъын тёгюп турмай эди буса гёзлеригизни, сиз не то таза болажакъ эдигиз деп айта. Кёкге къарасагъыз, малайиклени гёрежек эдигиз деп айта. Шайтанны, эгер шо сизге наслыгъын тёкмей болгъан буса. А шо уллу устазлар, валилер шо шайтангъа арт берген халкъ, дюньягъа арт берген халкъ, Аллагьгъа бакъгъанлар, шолагъа, къардашлар, устазлагъа, шо пайхаммаргъа ачылгъандай йимик, шолагъа да гьар тюрлю зат ачыла, къардашлар. Бир гьажгъа баргъан заманда, гьаждан къайтып гелеген заманда бир ёлдашлар, эки-уьчев, ёлда бирисине ажал гетип оьлген, къардашлар. Шону ичинде гёме, муну бары затын битдирте, битген заманда гетмейлени ёлдашлар айта: «Я, балта къайда?» О онда къабурну ичинде къалып къалгъан. Ону учун бираз зат багьасы бар зат, мисал, 100 манат, 200, 300 манат сатылгъан затны, гьатта балта болсун, къардашлар, Къабурну ачмагъа, шо малны алмакъ учун ярата. Лопатка тюшюп къалса, масала. Къоюп къойса ярата, тек алмагъа ихтиярынг бар ачып. Ачса, ачса, къараса, шо сабы гирген ерге, тешигине, шо балтаны. Адамны къоллары да как чегилген, азап ичинде. Экиси де къоркъуп нетмей, тез муну гёмюп къайтып гете барагъан ёлунда. Ожагъына баргъан заман айта бола, шо оьлюп къалды атагъыз, эригиз деп айтып. Бек азапгъа гёрген эдик, шолай не иш бар эди, не эте эди о деп айтгъан заманда, олар оьзюню бар эди бир къурдашы, акъчамдан къурдашы. Шону алдатып акъчасын алгъан эди, шо акъчагъа гетген эди гьажгъа деп айта. Шо биз билеген заты муна шо эди деп айтды. Бу экиси де ёрагъан, къардашлар, гьарам акъчадан гьажгъа барса да инсан, о адамны масъаласы, алып опуракъны сийирип не полный жувгъан учун, къардашлар, таза боламы? Болмай. Шо меселде инсан гьарам алып бир зат этсе, шондан да шогъар пайда болмай, къардашлар. Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны: ким гьажгъа барагъан заманда гьалал кепде, оьз къыйынына гьалал кепде барса, гьар басгъан аягъына 70 сувап, гьар гётерген сайын 70 гюнагьы таяр, гьар басгъан сайын 70 даражалары гётерилежек. Мундан англашылмай, къардаш, эгер бир бай адам оьзюн йибере буса, гьали Керимов йибергенде йимик, яда буса бирев бир оьзю саялы йибере буса, яда буса биревге хатир бир зат сатып гелип къалды. Тек, къардаш, англама тарыкъ тюгюл мундан къыйналып тер акъгъан акъча болма тарыкъ деген зат тюгюл, гьалал акъча, оьзюнг акъчанг. Сатдынг, биревге рагьат геле акъча, биревге къыйын геле. Мисал, оьзюнг акъчанг, ишинг акъчасы тюгюл, оьзюнг къыйын акъчанг. Гьарам къошулмагъан, шолай этсе, къардашлар, шолай сыйлы гьаж бола, иншааллагь. Гьарам къазанмакъ, къардашлар, нече тюрлю къайда бола. Бола гьарамны къулакъларындан къазанып, гёзлеринден, авзундан, къолундан. Гьатта кёбюсю, къардашлар, базарда болагъан, гёрюнюшде кёп аз зат сатывчу. Амма ахыратда кёп уллу зат. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها. Сиз мизан терезелерни, булай оьлчейген затларыгъызны толтуртугъуз. Амма нече грамм, 1-2 грамм шу сиз билмейген, гёрмейген зат огъар гетип яда сагъа гетип къалса, ну, адам юрютюп болмай, шонча да бек граммлар деп оьлчеп болмай. Олай зат саялы Аллагь гечер деп айтгъан. Амма сиз биле туруп, не кем этмегиз, не оьзюгюзге алагъан заманда не кёп этип алмагъыз. Малик бин Динар деген гиши болгъан, къардашлар. Муну бир хоншусунда болгъан савдюгерчи. Бу оьлмеге чагъы етишген заманда Малик гире бу хоншусуна, айта: «Бугъар нечикдир гьалынг, не этип турасан?» Бу айтгъан: «Валлагь, оьлме чагъым етишген, эки тавну гёремен», — деп айта бу. Экиси де ялын, мени шонда тебере деп айта. Шу отгъа багъып, эки де тавгъа багъып тебере. О нечик экенин англап болмай, агьлюсюне айта: «О не затдан къазана, не эте?» О да савдюгерчи, муну бар, уьйде де бар бу сагьат эки весасы, эки мизаны бар. Бириси бир зат сата буса, кёп этип гёрсете, сатагъан заманда осундан сата, а алагъан заманда буса аз этип гёрсете, экинчиси бар, о да алагъан затын бугъарча оьлчеп ала. Шо халкъны о ягъындан алата, бу ягъындан алата. Бу айта: «Акеле экисин, акел экисин бир-бирине уруп сындырма, сындыра буланы, сындыргъан заманда барып, нечик сен, не этип турасан, валлагь, баргъан сайын бек тебере, тавгъа багъып, ялынга багъып бараман», — деп айта эди. Малик бин Динарны хоншусунда болгъан хабар. Онча бу кюйде асгьабалар да кёп гёрюнюп, сиз эшитгенсиз, Абдулкъадир Гилани. Абдулкъадир Гилани гёрген даражаны, гёрген аламатланы гьатта лап сыйлы Абубакар Сыддыкъ да гёрмеген деп айта, къардашлар. Шонча да инсан Аллагьгъа берилген заманда кёп зат ачыла. Пайхаммар гьадислерин, биз охуп чыгъабыз, а бу устазлар именно гьадисде айтагъан затны ачыкъдан гёргенлер, къардашлар. Онча устазланы хабарлары барысы да биз сизге эсгердик. Ибрагьим бин Адгьам деп айтагъан, къардашлар, вали гиши. Бу адам хабарны башына яза, къардашлар, бир хурма саялы адам даражасы тюшген, бир хурма саялы инсан даражасы гётерилген деген хабар башына язылгъан. Ибрагьим бин Адгьам деп айтагъан гиши, бу ибадатчы гиши болгъан, Байтул Мукъаддасгъа барып, Иерусалимдеги ибадат эте, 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 гече орта болгъан заманда бу адам юхлай. Гече орта болгъан заманда, адамлар гетген заманда, юху басып турагъан заманда эки малайикни эшите бу сёйлейген. Ким бар бизин уьйде, бу Байтул Мукъаддасда? Бу айта: «Валлагь, Ибрагьим бин Адгьам бар шунда». «Гьа, кимдир шо? Бир хурма саялы Аллагь шо даражагъа тюшюрген адам шо адам, шо», — деп, экиси сёйлегенни эшите бу. Ох, сени бу, туруп эртен бара, барып оьзю Басра шагьарда оьзю хурма алгъан адамны табып, ону хурмасы бугъар тюшгенни, янгыдан сатып алып ондан, янгыдан о хурмаларны кёпюн ташлап, оьзю борчун дагъы да артыкъ этип ташлап, къайтып геле бу оьзю уьюне, шо Байтул Мукъаддасгъа. Бу гече ибадат эте, гече орта болгъан заманда къайтып эки малайик тавуш эшите. Бу айтгъан: «Ким бар арабызда, ким бар?» Дагъы, бу Ибрагьим бин Адгьам. Гьа, шо бир хурманы уьстюне салгъан заманда Аллагь даражасын гётерген адам деген. Гьа, дюр, дюр, шо адам деп айта. Малайиклер, къардашлар, Аллагьу Тааланы бар малайиклери эртен намаздан сонг да, и экинни намаздан сонг да алышына. Гьали экинни намаз болгъан заманда кёкдегилер геле, булар гете. Аллагь яхшы билемисе дей, бу гетгенлерине сорай дей: «Нечик тапдыгъыз мени къулларымны?» Олар намаз къылагъан адам буса, айта дей, олар: «Биз эртен гелеген заманда да намаз къылып тура эдик, эртен намазны. Гьали гетип барагъан заманда экинни намаз къылып тура эдик биз. Гелгенде намаз къыла эдик, гетегенде намаз къыла эдик». Ону учун, къардашлар, бу токъташгъан гьадислерден инсанны уьстюне малайиклер геле, инсанны уьстюне, къардашлар, малайиклер этген яхшысын, о этген яманлыгъын, бириси де, къардашлар, тас болмай, барысы да языла, билип къоюгъуз. Дагъы да айта, къардашлар, гьарам касбу деп айтгъан заманда гёзюнден къазанмакъ гьарамны. Инсан гёзюнден гишини къатынларына, гишини къызларына, гишини аналарына, ят къатынлагъа къарамакъ инсанны оьлген заманда имансыз оьлмекге себеп, къардашлар. Абдуллагь бин Муаззин деп айтагъан гиши, къардашлар, эсгере, бир керен Байтуллагьны дёрт де янындан мен айланып турагъан заманда бир гишини гёрдюм деп айта. Шу астарларда тагъылып: «اللهم أخرجني من الدنيا مسلما، اللهم أخرجني من الدنيا مسلما». «Аллагь, мени бусурман кюйде оьлтюр. Аллагь, мени капир кюйде оьлме, мени бусурман кюйде чыгъар дюньядан», — деп, шу акъырып йылай туруп гёрдюм деп айта гиши. Я бу айлангъан сайын шу бир сёзню айтагъангъа барып айтдым: «Эй, не иш бар мунча да? Башгъа калималар айтмайсан, янгыз бир калимагъа не болгъан сагъа?» Бу айтгъан: «Олар, мени хабарымны сен билмейсен. Мени хабарымны билсенг, магъа бир зат да айтмас эдинг сен», — деп айта. «Я айт гьали, айт, не болгъан сагъа?» — деп айтды. Бу айтды: «Мени бар эди эки къардашым. Уллусу 40 йыл будун болуп тургъан, 40 йыл будун. Оьлме чагъы етишген заманда бизге айтды дей: „Акелигиз Къуранны, акелигиз“. Биз де тура эдик дей, олар Къуранны охуйгъан сюе деп, Къурандан баракат алма сюе деп оьлгенчеге деп айтып, огъар биз сююнюп акелдик дей. Алып гелип айтды дей, къолундан тутуп: „Мен сизге де шагьат этемен, муна шу тутгъан Къурандан мен таза болдум. Мен бу динни къойдум, мундан ялкъдым мен. Мен гёчдюм христиан динге, эрмелиге гёчдюм“, — деп айтды дей. Ажайып болуп къалдыкъ дей, 40 йыл узагъына муаззин будун нечик олай ат берип къойду. Экинчи агъабыз будун болду дей, о да 30 йыл юрюп геле дей, шо да шо меселде оьлме чагъы етишген заманда шолай деп гетди дей. Мен къалгъанман уьчюнчю агъасы, иниси, гиччиси мен. Мен де шолай болуп къаламы экен деп къоркъа эдим деп айтгъан. Я онча олай ибадат этип, бу эрмели динде оьлюп къалма не иш юрюте олар? Олар билмеймен, шолардан савлай юрт сёйлей эди. Гьар заман бир къатынгъа къарайгъан, гьар кимни бир авратына къарайгъан, гьар адамны бир затына къарап турагъанлар эди деп хабар юрюле шону гьакъында. Шо болма тарыкъ деп айтып, инсанны гишини къатынына ва башгъа ят къызлагъа къарамакъ да, къардашлар, инсанны гёзюнден гелген балагь. Нечакъы адам нечакъы юрютсе де, тек балагь тюшегенге шек ёкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик айтгъан? Расулуллагь алайгьиссалату вассалам: «Гьа, мен жагьаннемни гёрдюм», — деп айтгъан. Жагьаннемдеги намаз къылагъанланы бетлери, сужда этеген къоллары, тобукълары, аякълары. Шу етти де саны яламай туруп гёрдюм деп айтгъан. Мундан зат англашыла бизге, намаз къылагъанлар да жагьаннемге гирегени англашыла, къардашлар. Намаз къылмагъан адам, сужда этмейген адам, сужда этмейген адам дазулар къайда? Ёкъ чу. Оьмюрюнде бир керен де йыгъылса тюгюл баш тиймейген адамны сужда дазулар къайда? О адам гирмейми? Ёкъ. Ону учун шо ерлери яламай гёрдюм дей. Значит, намаз къылагъанлар да жагьаннемге гирежек, къардашлар. Аллагь бизин де, сизин де сакъласын, Аллагь. Намаз къыламан, межитге баргъанман, гьажгъа баргъанман, садагъа этгенмен деп айтып, адамгъа Аллагьу Таалагъа арт бермеге ярамай, къардашлар. Гьарамгъа гирмеге ярамай. Савлукъну бизге Аллагь берген. Биз этеген садагъаны да Аллагь акъчасын бизге берген. Барагъан гьажгъа ёлланы Аллагь ачгъан, акъчасын бизге берген, савлугъун. Бар затгъа Аллагь берген, о заманда биз Аллагьгъа зат этсек, бизинки тюз болмажакъ, къардашлар. Этген ишлерибизге альгьамдулиллагь. О башгъасына бермей, яда мени гьайван этмеген, яда мени донгуз этмеген, альгьамдулиллагь, мени шулай яхшылыкъгъа теберген деп айтып, инсан йылама тарыкъ, къувунма тарыкъ, къардашлар, шюкюрлюк этме тарыкъ. Барсис деп айтагъан бир гиши болгъан, бу адамны хутбаларда кёп охула, бу адам белгили адам. Не янындан белгили десегиз, 220 йыл узагъына бир керен де гюнагь этмеген адам деп белгили. Барсис деген гиши. Узакъ яшагъан гиши болгъан. Гьатта муну болгъан деп айта, къардашлар, 60 минг мутааллими, муридлери болгъан. Гьатта баракатындан, шо устазыны баракатындан гьавада учагъан муридлери болгъан, гьавада. Шонча да гючлю адам болгъан. Тек бир керен муну, гьатта малайиклер де ажайып болгъан бу адамдан, Барсисден. Малайиклер оьзюню арасында сёйлеген заманда Аллагь да тавуш гелген: «Гьей, мени малайиклерим, сиз ажайып болмагъыз. О адам ахырынчы пусуна бир яман зат этип гетежек, о адам жагьаннем агьлю болажакъ», — деп айта барысыны гьакъында. Бу калиманы эшите иблис. Иблис айта: «Валлагь, шу мени себебимден этерми о, Аллагь буюрса, магъа ёлдаш этерми о», — деп айта. Бир керен шонча ибадатчы адам бугъар бара, бу адам къырыйында токътай, о шайыхны суратына гирип иблис. Къырыйында тура, бир гюн тура, эки, уьч, дёрт, беш гюнлеп тура, не ашамай, иблис ачлыкъ учун бугъар. Не ашамай, не сув ичмей, не юхламай бу. «Ва, мунча ибадат этип турам, мен не болмайман олай? Сен нечик этесен ону?» Бу айта: «Валлагь, мен бек уллу гюнагь этип къойгъан эдим», — дей. «Шо гюнагьдан сонг яхшы тавба этдим, шулай даражагъа чыгъарып къойду мени Аллагь», — деп айта бу иблис. Бу айта: «Мен нече язым болмай, мен эки-уьч гюн ашамасам болмайман, эки-уьч гюн юхламасам болмайман, сув ичмесем болмайман». Бу айта: «Давай, сагъа бир яхшы гюнагь этдик», — дей. «Сонг яхшы, яни, тавба этерсен, мени даража сагъа бережек Аллагь». Бу айта: «Я, не этейим мен? Битди этмегенмен». Бу айта: «Давай, зина эт». Бу айта: «Вале, вале, менден Аллагь сакъласын». «Я, сен адам оьлтюр». Бу айта: «Вале, вале, вале». Бу айта: «Давай, я, сен бир аз зат ичип къой». Бу айта, ойлашып: «Ич, яхшы, ичип къояйым олай эсе», — деп иче бу адам. Ичген заманда эсинде бир баягъы бир керен ичген адам дангъа болса, болса ярай, о къатын гишиге зина эте. Зина этип эриген заманда онда ябушуп эрин де оьлтюрте, къардашлар. Бир башгъа риваят, башгъа затлар да бар, къардашлар. Зина этген адамны билмесинден оьлтюрюп гёмген, ону аталары гелип ону оьлтюрюп, оьлтюрмеге де уже асмакъда гелген заманда, шо заманда геле къайтып иблис. Бу айта: «Мен сени шо ибадат этдирген адамман гюнагьгъа. Гьали ахырына етишип турабыз. Ахырынчы гюнагьынгны этип къой». Бу айта: «Я, нечик этейим?» «Сужда эт». «Нечик сужда этейим, магъа илмек илинген?» Бу айта: «Ишара кюйде этип къой, булай юрегингни ишара магъа бармай». Ишара этилген, тюбюне зат уруп, иблис салланып къалгъан, къардашлар, барсыз. Къара, 200 йыл, 20 йыл ичинде инсан гюнагь этмей, нече минглер муридлер де бар кепде, къардашлар, инсан адашып гете. Ону учун бары да пайхаммарлар да, гьатта бары да устазлар да шу ахырдан бары да къоркъа тургъан: «Аллагь, ахыр пусубузну бизин адашдырма. Ахыр пусубузну алып иманлы оьлтюр», — деп, бары да шо кюйде къоркъа туруп гетген, къардашлар. Пайхаммар гьадиси, алайгьиссалату вассалам: «Ят къатын гишиге адам ят, гьарам сёзлени сёйлесе, — пайхаммар гьадиси, — гьар калима саялы, сен шо къатынны гьарамгъа тартгъан гьар калима саялы 1000 йыл яллажакъ», — деп айта. Гьатта бусурман болуп къалса да адам, къачамсан чыгъажакъ, иншаллагь, жагьаннемден. Тек шо сёз саялы 1000 йыл яллажакъ деп айта. Ким деп айтгъан, о адамны бир гьарам къатын гишиге даимчилик этсе, зиналыгъына, гьар затына, о адам шайтандан бирче болажакъ деп айтгъан. Бугъавларына, шайтанланы бугъавлайгъан бугъавлагъа бу да бугъавланып болажакъ деп язгъан, къардашлар. Шоланы сёйлеген заманда шайтандан бирче гирип гетеген кепде, къардашлар. Инсан Аллагьны, инсан, къардашлар, Аллагь яратгъан барыбызны да. Мен де олайман, сен де, сен де, дюньяда бары да халкъ бир завод, бары да бир ерден чыкъгъан, къардашлар. Савлай. Аллагь яратгъан барыбызны да бир йимик. Не зат деп айтсагъыз, инсан тоймай. Ярылып къалса тоймай адам. Бар зат толуп къалса, гёзлери всё равно тоймай ону. Всё равно умутлары гетежек, шо умутланы эте-эте туруп, къабургъа гирип гете адам. Ол гьакъында, къардашлар, айтгъан шиъручу: «تقول مع العصيان يا رب غافر، صدقت ولكن غافر بالمشيئة، وربك رزاق كما هو غافر، فلم تصدق فيهما بالسوية، فإنك ترجو العفو من غير توبة، وليست ترجو الرزق إلا بحيلة». Бек арив маънасы бу, арапча бек арив къыйыша. Аллагь бизге къумукъча да къыйышдырма къарайыкъ. Сен айтасан, дей, халкъгъа, бизге айта, барыбызгъа да. Асси болгъан гьалда, этип гюнагьны да, Аллагь, сен гечип къоярсан чы деп умут этесен ону. Зувап этмейли, гечме умут этесен. Аллагь гечивчю, сен ону яхшы билесен деп айтгъан. Тек Аллагь сюйсе гече. Аллагь рызкъычы, барыбыз да билебиз. Аллагь рызкъы бермесе, биревге де. Шо Аллагь гечеген йимик, Аллагь рызкъыны да бере. Неге экисин де бир йимик тутмайсан деп айтгъан. Маънасы, гечегенни билесен, тек рызкъы берегенни де билесен чи, ону йимик, ону да бир йимик эт дагъы. Амма тек гюнагь къазана туруп сен гечме умут этесен, тавбасыз. Амма ол Аллагь рызкъы бере деп айтып, уьйде олтурмайсан, рызкъыгъа талап этесен деп айтып. Муну маънасы, къардашлар, Аллагь рызкъы берегенни барыбыз да билебиз. Рызкъы беремесе, тек талашабыз, къардашлар. Шону маънасы, Аллагь гечегенни де билебиз, иншааллагь. Сюйсе Аллагь, тек гечив деген заманда биз индемей туруп, Аллагь гечежек деп турабыз. Шо рызкъыны чабагъанда йимик, Аллагь гече деп айтып, ибадат, ораза, гьаж, садагъа, гече юхламай, тек олар да гьаракат этмей тарыкъ, дюньягъа чабагъанда йимик. Экиси де бир йимик геле, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шулай хутба этип турагъан заманда, мен муну неге айтаман, неге тюгюл эсе, устазлар да, къара, Расулуллагь да, шу Аллагь ёлун таза юрютген заманда, къара, бугъар да ачылгъан кёп даражалар, бугъар да ачылгъан, бугъар да ачылгъан. Гьарибиз олтургъанлардан, ондан башгъа Агьмат, Магьаммат деген зат ёкъ. Гьарибиз Расулуллагьны яхшы сюйсе, гьарамгъа гирмесе, валлагьи биллагьи, ант деген ант, къардашлар, шунда айтылгъан устазлар гёрген зат гьарибизге подряд, бирден башлап, барыбызгъа да гёрюне. Тек неге гёрюнмей, неге тюгюл эсе, гьарамгъа ичибиз толгъан, юхудан басгъанбыз, не билейим мен, гёзлерибиз гьарамдан толгъан, къулакъларыбыз гьарамдан толгъан, авзубуз толгъан. Бары зат затдыр беклев, шайтанны батылгъанлыгъы барыбызда. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам хутба этип турагъан заманда Аллагь огъар межит узагъындан, агъач янындан узагъындан булай салгъан болгъан. Гюн тиймей болгъан, тек янгур гире болгъан. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам насигьат этип турагъан заманда бир арап, бир авлакъда яшайгъан тайпа гелип: «Я Расулаллагь, гьалакатил маваши, бу жан-жанывар гьалек болду, ёллар, тюелер юрюмейген болду, иссиге, яллав, бир янгур тилесенг», — деп айтды, гелип тилеп. Хутба этип турагъан ерин бёлюп: «Аллагьумма аскъинал гъайсан мугъисан», — деп дуа этген Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. «Аллагь бизге янгур бер, Аллагь бизге ондан арбузлар оьсдюр», — деп дуа этген. Шо заманда айтып, янгыдан хутбаны башлады. Аз заман да алмай, баягъы пайхаммар айтгъан сонг явма тарыкъ чы, бар халкъ биле ону, бары узакъгъа гетди кёкге, не зат бола экен деп. Ап-ачыкъ кёк. Шонда гелди дём-дёгерек булут. Уьстюбюзге гелип, шо булут яйылма башлады. Барыбыз къап-къарангы болуп, бир кёрюнме башлады. Аз заманда, 5-10 минут дегенде, Расулуллагьны алейгьиссалату вассаламны башына явуп, сакъалындан уже сув тама башлады. Шу меселе гетди, тангала явду, бирсигюн, андан бирсигюн, андан бирсигюн. Гелеген жума болгъанча явгъан, къардашлар. Шо гиши, арап гиши, баягъы авлакъда уже сувгъа батгъан о адам, гелип айтды: «Я Расулаллагь, гьалек болду, уьйлерибиз сувгъа толду, бары кёлге батды, бары да сувгъа толду», — деген. Пайхаммар айтгъан: «Аллагьумма гьавалайна ва ла алайна». Аллагь, бизге явдурма, авлакъларыбызгъа, тереклерибизге, гьайванларыбызгъа явдур, Аллагь. Шу биз гёрген кюйде къап-къарангы шу булут, шу Мадина дём-дёгерек болуп, шу полуостров, шу жазира йимик болуп, атав йимик. Дём-дёгерек болуп, шу янгыз Мадинагъа гюн береди, къалгъан ерлерибизде дёрт де къап-къара болуп янгур явуп турду. Савлай бар халкъ сёйлей эди, олар Мадина дём-дёгерек болуп къалгъан эди. Остров, бары да денгиз, ортасында узун тав. Шону йимик болуп къалгъан эди деп айта эди, халкъ сёйлей эди. Бу Бухарини гьадиси, къардашлар. Мен айтма сюегеним, Расулуллагь алейгьиссалату вассаламны инсан ёлун юрютсе, шо меселе Расулуллагьгъа етишмесе де, шогъар ошагъан кёп санлы гёре. Абдулкъадир Гилани бир адамны къарама сюйсе, гёзлерин юмуп, юрегинден Лавхул Магьфузгъа кимге не болажакъ, къачан оьлежек, яшлары болажакъмы, болмажакъмы, имамны оьлежек, бизин гьакъыбызда язгъан барын деп къарап къоюгъуз. Гьали шу ерге язылса нечик бола? Муна, бар зат мунда шулай гёребиз. Шу меселеге къарап къоюгъуз, къардаш, Абдулкъадир Гилани. Неге деп айтсагъыз, бир неге этедим, 40 гюн ораза тутгъан Абдулкъадир Гилани. Шо кюйде гьариси шолай ибадат этсе, къардашлар, леззет, дюньяны леззети ибадатны ичинде ачыла, къардашлар, бардан да. Огъар не айтгъан Гьасан афанди? Жаннатун муажжала. Алгъасап гелген женнет, чакълангъан женнет. Ону маънасы, къардашлар, инсан дюньялыкъда туруп, биз дагъы зат билмейбиз, аш, бизин леззетибиз аш, къатын, юху, не билейим, машин. Шу бизин леззетибиз, дагъы леззет билмейбиз биз. Ибадат леззетин билсек, къардашлар, булар бары да уже гетди. Олар уже билежек зат экенни, бары да пуч, тарыкъсыз олар барысы да. Ибадат леззетин билмейген билебиз, буланы бары да леззетибиз. Аллагь сизин де, бизин де Расулуллагь сюегенлерден этсин Аллагь. Аллагьгъа ибадат этген заманда бизин леззет алагъандан этсин, я Аллагь, бизин. Гьар бусурман да. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.